Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Танвирул къулуб деп айтагъан китапда эсгере. Къыямат гюн шу бары да дюньяда гелип гетген чакъы адамлар, Аллагь алдында тургъан заманы болажакъ адамлар эки тюрлю. Бири болажакъ адамланы иманлы адам, ай, Аллагьгъа да инангъан, йиберген пайхаммарлагъа да инангъан. Экинчи адам имансыз, Аллагьгъа да инанмагъан, пайхаммарлагъа да инанмагъан адам. Шу адам, имансыз адам, шу жагьаннемге къала, дагъы какче чыкъмай ичинде. Шу адамгъа Аллагьу Таала Къуранда абадил абад жагьаннемден болажакъ деп айтып сёз берген, имансыз адамгъа, шолай оьлюп гетсе. А иманлы адам, оьзю Аллагьу Таалагъа инангъан, пайхаммаргъа инангъан адам, шо эки тюрлю бола. Аллагьу Тааланы буйрукъларына тынглагъаны да бола, ай, пайхаммаргъа тынглагъан, гьар бир борчларына, гьар бир сюннетлеге, затлагъа, ва асси болгъан адам да бола. Тынглагъан адам бу бола женнетде. Асси болгъан, гюнагьлар этген адам бола эки тюрлю. Оьлген заманны, оьлгенчеге тавба этип оьлген адам буса, о женнетде бола. Эгер де тавба этмеген кюйде оьлюп къалгъан адам, мисал учун, яшавуну ички ичип, сюйген кюйде уруп-сюрюп яшап, артда гечинген, тавба этмеген кюйде оьлген, бу адам Аллагьны ихтиярында бола. Аллагь сюйсе, шо адамны гечип, женнетге гийдирип къоймагъа да бола, яда Аллагьу Таала шо адамны оьзюню гюнагьлары кёп экенге жагьаннемге салмагъа да бола. Артда Аллагьу Таала шо адамны чыгъаражакъ жагьаннемден, оьзюню гюнагьларына азап берилип битген заманда. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.